391, Rona Torre, muy buenas noches. Viento 180-080 nos, la pista 20, autorizado para aterrizar. Reportaron luz láser en final a la pista 20. Copia la información, autorizado a aterrizar pista 20, Copa 391. Uno en procedimiento de aproximación posada, notifique motivo de ida al aire. Sí, nos pasamos la línea de toque de pista que nos recomienda la compañía. Vamos a hacer otro intento. 391, contacte la rueda control 1619.